Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Ссыгътой цырӕгътӕ, скуывтой Стыр Хуыцаумӕ. Дысон ӕхсӕв ӕппӕт чырыстон диныл хӕст адӕмимӕ иумӕ не мбӕстӕгтӕ дӕр кадджынӕй банысан кодтой Цыппурсы бӕрӕгбон. Аргъуанмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕггурд дӕр. Чырысти райгуырд нысан цӕуы ӕхсӕзӕмӕй ӕвдӕм январмӕ хсӕвы, уӕд аргъуанты уагъд фӕцӕуынц Хуыцауы номыл бакуывдтытӕ. Чырысти райгуырды бон у цины ӕмӕ райдзаст бӕрӕгбон. Ацы бон Хуыцау ӕмӕ зӕдтыл ӕууӕндаг адӕм ӕрбацӕуынц аргъуанмӕ, цӕмӕй бакувой, судзой цырӕгътӕ ӕмӕ рог зӕрдӕйӕ аздӕхой хӕдзармӕ. Афтӕ уыд знон Цыппурс ӕмӕ Чырысти райгуырды нысанӕн ӕхсӕв ӕртӕиуон аргъуаны дӕр службӕ райдыдтой изӕры дӕс сахатыл. Праздником, с Рождеством и всех, кто отложил все свои дела и пришел сегодня в церковь. Я желаю вам всем счастья, здоровья, и чтобы у вас у всех все было хорошо. Стараюсь приходить каждый год. Всегда приходила с мамой, сейчас не получилось, пришла с подругами. Чырыстон дины сӕйраг бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны. Бӕрӕгӕхсӕвы хӕдразмӕ аргъуаны алыварс ныррухс ис мингай судзгӕ цырӕгъты рухсӕй. Сегодня очень великий праздник. Я хочу поздравить весь православный народ с этим праздником. Желаю вам здоровья и счастья. Ацы бон Вифлеемы зӕхмӕ фӕзынд Хуыцауы Фырт, нӕ дуне Ирвӕзынгӕнӕг Йесо Чырысти. Уый райгуырд лӕгӕт кӕвдӕсы, цыран фыййӕуттӕ дардтой сӕ фос. Уый тыххӕй службӕ райдайы раст ӕмбисӕхсӕв чырыстӕттӕ ӕмӕ дингӕнджытӕ дзуарӕфтыд цыд ӕркӕнынц аргъуаны алыварс, афтӕмӕй сымбӕлынц арвыл фыццаг стъалыйы фӕзындыл. Уый фӕстӕ бӕрӕгбон адарддӕр Хуыцауы номыл литургийӕ. Ирыстоны адӕмӕн арфӕтӕ ракодта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бӕрӕгбон иу кӕны ӕппӕт дунейы чырыстон диныл хӕст адӕмы. Службӕ кӕронмӕ бахӕццӕ ноджыдӕр иу хатт Хуыцаумӕ скувынӕй. Плитиана уыдта Талюна Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Тугӕйдзаг Цыппурс 31 азы размӕ тугхъулон ссис ирон адӕмӕн ацы бон. Ӕвдӕм январы 1900 фыццӕгӕм азы нӕ хуссайраг сыхӕгты ӕрдыгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй бӕрӕгбон суыдаид трагикон бон. Цыппурсы хсӕв горӕт тарфынӕй куы уыд, раст уыцы афоны Гуырдзыстоны къухдариуӕгад йӕ неформалты милицийы уӕлӕдарӕсы ӕрбакалдта Цхинвалмӕ. Сӕ сау фӕнд уыд, цӕмӕй республикӕмӕ республикӕ ссыгъдӕг кодтаиккой ирон адӕмӕй, фӕлӕ гуырдзиаг агрессортӕн нӕ бантыст ирон сӕрибаруарзаг нацийы басӕттын, сӕ архайдӕй не скодтой ноджы тыхджындӕр ӕмӕ ӕнгомдӕр. Уый фӕстиуӕгӕн мах абон стӕм хӕдбар ӕмӕ сӕрибар паддзахад Алани. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Иумиаг архайды руаджы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуыргӕндтӕн баххуыс кӕнын, уый нысанӕн сӕрмагонд бадзырды фӕлгӕтты уагъд цӕуынц конкурстӕ, цыран ӕвзӕрст ӕрцӕуы хуыздӕр зонадон проект. Уӕлахиздзаутӕн баконд ӕрцӕуы материалон ӕмӕ организацион ӕххуыс. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. 2009 азӕй фӕстӕмӕ ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы Ахуырад ӕмӕ зонады министрад Уӕрӕсейаг фундаменталон иртӕстыты фондимӕ иумӕ уадзынц зонадон конкурстӕ. Уыдон уагъд цӕуынц развӕлгъау бафысгӕ бадзырдты фӕлгӕтты ӕмӕ сӕ сӕйраг нысан у иумиаг архайды фӕрцы Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы ахуыргӕндтӕн баххуыс кӕнын. В соответствии с соглашением о сотрудничестве между Министерством образования и науки Республики Южная Осетия и Российским фондом фундаментальных исследований, подписанным 3 февраля 2009 года, проводятся научные конкурсы с целью консолидации усилий Министерства образования и науки Республики Южная Осетия и РФФИ для финансирования научных проектов. Фонд зынгӕ бынат ахсы ӕппӕтуӕрӕсейаг зонады къабазы конкурсы этаптӕй иу хуыздӕр зонадон проект равзарын. Жюри уӕлахиздзаутыл кӕй банымайа, уыдон райсынц материалон ӕмӕ организацион ӕххуыс. Сегодня мы также проводим отчетную конференцию в этом режиме. На международный научный конкурс РФФИ Министерства образования Республики Южная Осетия в 2021 году было представлено 23 заявки. Проекты прошли комплексную экспертизу в РФФИ и в Министерстве образования и науки Республики Южная Осетия. И после многочисленных согласований по итогам совместного международного конкурса научных проектов было поддержано 10 совместных международных научных проектов в 2021 году. 12 азы дӕргъы хаст ӕрцыд 110 зонадон проекты, уыдонӕй 80 сты уӕрӕсейаг фондимӕ ӕмкуыст кӕныны фӕрцы арӕзт чи рцыд, уыдон. Уыдонӕй уӕлдай ма 30 проекты ӕххӕст ӕрцыдысты республикон масштабы. Сроки реализации проектов рассчитаны на 1, 2 и даже 3 года. На данный момент идет подготовка финансовых документов по научным конкурсам. Общий бюджет на гранты в 2021 году распределен между 23 проектами. Из 23 проектов 13 проектов – это переходящие проекты. Объем финансирования за каждый новый проект в 2021 году составил 100 тысяч рублей, а финансирование переходящих проектов за 2021 год составляет 76 900 рублей за каждый переходящий проект. Ныр дыккаг аз пандемийы аххосӕй конференци уагъд цӕуы традицион хуызы нӕ, фӕлӕ онлайн форматы. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад уынаффӕ рахаста ацы азы фӕуды ахӕм конференци видеодзуаппыты хуызы ауадзын. Плитьяна Кусрауль, информацион рауагъд абон. Мыхуыры рацыд англисаг-ирон грамматикон дзырдуат. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ чиныг фыццаджыдӕр пайда уыдзӕн, ирон ӕвзаг чи ахуыр кӕны ӕмӕ иртасы, уыдонӕн. Декабры мӕйы чиныгӕн уыд презентаци нӕ республикӕйы дӕр ӕмӕ дзы хӕд райстой куыд нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, афтӕ нӕ исӕнкъорд дӕр. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Дзугаты Алан сарӕзта англисаг-ирон грамматикон дзырдуат. Автор бахатыд Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы депутат Мӕхъиты Зурабмӕ, цӕмӕй йын баххуыс кӕна дзырдуат мыхуыры рауадзынӕн. Мӕхъийы фырт фыццаг хатт не ххуыс кӕны ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ бахъахъхъӕныны программӕтӕ сыххӕст кӕнынӕн ӕмӕ йын ныфс бавӕрдта, дзырдуат рауадзынмӕ йӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, уымӕй ӕмӕ йӕм фӕдаргъ кодта йе ххуысы къух. Дзырдуаты автор Дзугаты Аланӕн ацӕугӕ аз уыдис уӕлдай продуктивондӕр, уымӕн ӕмӕ цы чиныгыл архайдта, уый мыхуыры рацыд ӕмӕ йын декабры мӕйы презентаци сарӕзта Хуссар Ирыстоны дӕр, цыран хайад райстой ӕвзагзонынады фарстытыл чи кусы, уыдон ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Она объемная, в ней, ну, он это сам все расскажет. Для меня, что вот в этом смысле было интересно, что он выработал, что бывает весьма редко для человека не специалиста, он выработал нечто вроде своей методологии. И вот это первое, что меня, честно говоря, зацепило и привлекло внимание. Потом, когда я уже начал смотреть текст, то, естественно, некоторые его находочки, они очень интересны, это я должен тоже подчеркнуть. Дзырдуаты автор куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм ахӕм дзырдуат рауадзыны хъуыды ӕрцыд, къаннӕг ма куы уыдис, уӕд, ӕмӕ йын кӕд раздӕр чиныгыл бакусыны рӕстӕг нӕ уыдис, уӕд фӕстаг цалдӕр аз йе ргом аздӕхта уымӕ, ӕмӕ йын ивгъуыд азы бантыст йӕ саразын. Ныхъуыстам ахуырад ӕмӕ зонады кусджытӕ ӕмӕ лӕмбынӕг хъуамӕ ӕмбарӕм, ацы чиныг скъолайы ахуыргӕнӕн чиныг нӕу, учебник нӕу нӕдӕр студенттӕн, нӕдӕр эды. Лӕг йӕхӕдӕг ацы хъуыддаджы сфӕнд кодта ӕмӕ райхӕлдта. Ӕмӕ нӕ куыд фӕзӕгъӕм, раздӕр-иу ӕвзӕрстам, ай хорз чиныг у, уый ӕвзӕр чиныг у, ай хорз уацмыс у, уый лӕмӕгъдӕр уацмыс у. Уый баст уыдис уацмысы авторы фӕлтӕрддзинадыл ӕмӕ зонындзинӕдтыл. Фӕлӕ мӕнӕн мӕхи хъуыды афтӕ у, мӕ цыфӕнды лӕмӕгъ чиныг куы уой, цыфӕнды лӕмӕгъ темӕ куы уой, мӕм мӕгуырау куы бавналой, уӕддӕр джы уды фыдӕбон бирӕ и, уӕддӕр джы ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕ бирӕ и, уӕддӕр джы адӕймагы адӕймаг фӕлладдзинад райсы. Мӕ ӕз Аланимӕ зонгӕ нӕ уыдтӕн, чи зоны, искуы рамбӕлдыстӕм, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ чиныг ӕмӕ бакӕсут йӕ гуырахстмӕ, кӕйас чиныг у. Уый хъуыды нӕ, фӕлӕ искуы куы фессой, уӕддӕр ӕй уӕддӕр ӕм ӕз мӕ ныфс нӕ бахӕсдзынӕн. Афтӕ иронӕй иннӕронмӕ рафыссӕм. Мӕ уый тыххӕй зӕгъын бузныг. Уозмӕ уӕд ахӕм чиныг дӕр, кӕйдӕр дзырдау кадджы махӕн не сконд афтӕ у, мӕ хъуыддаг рӕдыдтытӕ агурын райдайӕм, фӕлӕ йӕ пайда ӕмӕ йӕ хорздзинад сӕ мидӕг иу журын нӕ фӕфӕнди уӕйхал. Ӕнӕмӕн йӕ хорздзинад сӕ мидӕг и. Не ӕркастӕн, фӕлӕ йӕ хорздзинад уый мидӕг и, мӕ кӕд ӕмӕ Сӕгат Кавказы ӕндӕр адӕмтӕ Фӕскавказы нын рывнӕлдтой нӕ рагфыдӕлты Симд сӕхи хонын райдыдтой, Нарты сӕхи хонын райдыдтой, Аланты сӕхи хонын райдыдтой. Уаз махӕн чингуытӕ дӕр сӕтмӕ, англисӕгтӕ дӕр кӕсӕдсты, кӕддӕр ам ирон адӕмы хабӕрттӕ уыдысты, кӕддӕр ирон адӕмы фӕдтӕ уыдис. Авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ чиныг фыццаджыдӕр пайда уыдзӕн ирон ӕвзаг чи ахуыр кӕны ӕмӕ иртасы, уыдонӕн, кӕстӕр фӕлтӕрӕй райдайгӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕмыл фӕугӕ. Плитиана Тыбылты Эльвира, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм январы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 3 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.